السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم، معاكم مستر أحمد عدلي في فيديو جديد. النهاردة الفيديو بتاعنا من يونت 9 starting again. إيه هي أهداف الفيديو؟ Number 1 we're going to talk about countable and uncountable nouns. الناونز في اللغة الإنجليزية بتتقسم to groups. countable nouns أسماء تعد، و uncountable nouns أسماء لا تعد. Number 2 هنتكلم عن quantifiers. وإيه هي quantifiers؟ هي مجموعة من words that decide the number or the amount. بتحدد لنا العدد أو بتحدد لنا الكمية، زي أو and و some و any و a lot و a little و a few. هنختم الفيديو هنتكلم عن distributives. والdistributives هي مجموعة من الwords بتحدد لنا العدد أو الكمية من التوتال. For example لما بقول all my students are amazing، يبقى أنا أقصد كل طلابي رائعين جدا. Some of my students are amazing، بعض منهم. None of my students is lazy، معناها ولا حد فيهم كسول. ولو انت عايز تعرف معلومات اكتر يلا نكمل مع بعض. اول حاجه الناونز in English language. الناونز في اللغه الانجليزيه بتتقسم ل two groups countable و uncountable nouns. اسماء تعد واسماء لا تعد. بس انا عايز اقول لك مش كفايه فقط انك تعرف المسميات باللغه العربيه، عايزين نعرف بالانجلش language ايه هي countable nouns. countable nouns can be counted، ممكن تتعد. ممكن اقول 1 orange 2 oranges 3 oranges. وعلشان هي ممكن تعد ليها شكلين، ممكن تبقى singular وممكن تبقى plural، ممكن تبقى مفرد وممكن تبقى جمع. ممكن أقول there is an orange. طبعا orange هنا is a singular noun. oranges there are oranges this is a plural noun. الsingular nouns في اللغة الإنجليزية دايما بيسبقها أو an. والplural nouns they usually end in an s. بس خلي بالك في بعض الناونز في اللغة الإنجليزية they're plural without an s. زي عندنا كلمة a tooth teeth، a foot feet، a person people. نخلي بالنا من الحاجات دي. أما بالنسبة للuncountable nouns هي nouns that cannot be counted، لا تعد. وعلشان نذاكرهم بسهولة جدا تعال نقول كل liquids are uncountable nouns. For example tea، عندنا coffee. الباودرز الحاجات اللي بتاخد شكل الباودر زي مثلا brown pepper الفلفل المطحون. عندنا grains الحبيبات زي مثلا الرايس. الجازز زي الاكسجين الهيدروجين. كل الماتيريالز في اللغة الإنجليزية uncountable. bread wood iron. الابستراكت ideas and feelings الأسماء المجردة like love cooperation tolerance honesty. كل الحاجات المجردة. الالنسز الأمراض حتى لو انتهت بأس. عندنا مرض اسمه diabetes، مرض السكري، ده بياخد اسم. diabetes is a critical illness أو مرض مزمن جدا. languages اللغات دايما تعتبر uncountable nouns. أهم حاجة ناخد بالنا من الكلمات اللي هي في العربي countable، زي كلمة advice. في اللغة العربية ممكن نقول نصيحة ونصائح، لكن في الإنجليش language كلمة advice uncountable. Mr. Ahmed usually gives his students too much advice. كلمة time من uncountable nouns. ازاي مستر وانا بعد الثواني والدقايق عشان الفيديو بتاعك يخلص؟ ماشي، انت بتعد ايه؟ بتعد seconds hours minutes. لكن مفهوم التايم في اللغة الإنجليزية uncountable. money uncountable. equipment uncountable. information معلومات uncountable. knowledge is power طبعا uncountable. traffic المرور. كلمة news الأخبار. ازاي مستر؟ the end in s. لا، هنا الاس جزء من الكلمة. It's not the plural s. Mathematics gymnastics المواد الدراسية كلها uncountable. السبورتس الألعاب والرياضات كلها uncountable. حتى كلمة work مفهوم الشغل والعمل في اللغة الإنجليزية uncountable. طيب السؤال هنا لما أبدأ بان uncountable noun الفيرب بعدها يبقى singular is ولا are؟ طبعا بتعامل معاملة المفرد. water is important. water has hydrogen or oxygen. يبقى كده الناونز بتتقسم ل two groups. ايه هما؟ singular و plural. السنجلر nouns ممكن تبقى countable و uncountable. الcountable nouns ممكن تبقى singular ممكن تبقى plural. لكن uncountable nouns بيبقى ليها just one form وبتعامل معاملة المفرد. في حل ممكن نعملهم countable nouns. خلي بالك من النقطة دي. احنا قبل uncountable nouns ممكن نستخدم مجموعة من countable noun phrases، عبارات بنستخدمها قبل uncountable nouns. في الحالة دي تعامل معاملة countable nouns. خلينا
نبدأ من تحت. قبل كلمة furniture advice information كلها كلمات uncountable. ممكن نستخدم a phrase زي a piece of. في الحالة دي تعامل معاملة countable. يعني ممكن تقول مستر أحمد إداني نصيحة. مستر أحمد gave me a piece of advice. أو إداني 10 نصايح. مستر أحمد gave me 10 pieces of advice. ولعلمك a piece بتيجي مع advice و information و furniture. ممكن نغير الكلمة نفسها. work تعتبر it's an uncountable noun. ممكن نستخدم مكانها a job, a task. rain الrain أو المطر uncountable noun. تستخدم مكانها كلمة a shower, a downpour معناها مطر شديد جدا, a storm. بدل كلمة money ممكن تستخدم a note, a coin, a sum of money, a euro, a dollar. بدل ما استخدم كلمة bread ممكن أجيب قبلها a loaf, 2 loaves of bread. كلمة baggage و luggage هي أمتعة السفر وشنط السفر تعتبر uncountable nouns. كلمة accommodation معناها سكن ممكن أستخدم مكانها كلمة a house, a flat, a place to live, a place to stay. أنا عايز أقول لك إن في حل مع ال uncountable nouns نستخدم قبلها countable noun phrases زي a piece of, a kilo of, a jar of. ممكن نغير الكلمة تماما. النقطة الثالثة لازم تاخد بالك منها في بعض الناونز في اللغة الإنجليزية ممكن تبقى countable وممكن تبقى uncountable بس بشرط إيه هو؟ إن في اختلاف في المعنى. إزاي يا مستر؟ Let's look at this example. I found one hair in my soup. لقيت شعرة في الشوربة بتاعتي. طبعا هنا يقصد شعرة. She has beautiful hair. عندها شعر جميل. وعلشان برضو يكون الموضوع سهل جدا الشعرة لما بتقع تعتبر accountable noun. تعدها 1 2 3. لكن الشعر اللي طالما موجود في مكانه يبقى في الحالة دي it's an uncountable noun. يعني أنا بقول لك you need to get your hair cut. There is too much hair on you. طبعا في شعر كتير جدا جدا عندك شعر كتير جدا. لكن there is a hair أو 2 hairs لو الشعر وقع. برضو عندنا كلمة paper. احنا كلنا متفقين ان كلمة paper is an uncountable noun. طب ما تقول لي السبب because it's a material. لكن ممكن أقول I showed my papers to the immigration agent. وأنا مسافر وريتهم my papers. في الحالة دي my documents بطاقتي, الباسبورت بتاعي, الفيزا بتاعتي. لكن كلمة paper بمعنى ورق في الحالة دي it's an uncountable noun. وعلى فكرة ممكن تستخدم قبلها a countable noun phrase. حد عارف إيه؟ a kilo؟ لا. a sheet of paper. برضو عندنا كلمة time. كلمة time ممكن تبقى countable و uncountable. مفهوم الوقت بشكل عام it's an uncountable noun. لكن ممكن أقول we've been to Tokyo 3 times. هنا معناها 3 مرات, 3 مناسبات. لكن I didn't have enough time to finish reading the book. هنا كلمة time it's an uncountable noun معناها الوقت. مثال كمان عندنا كلمة room. كلنا عارفين إن كلمة room غرفة it's a countable noun. Our house has 5 rooms. هنا معناها house division الغرف. لكن I'll make some room for the new books in the bookshelf. Some room هنا معناها space أو مساحة. دايما بتقول لأصحابك there isn't any room to sit next to me. ما فيش مساحة إنك تقعد جنبي. فهنا room كhouse division أو غرف it's a countable noun. لكن لما تيجي بمعنى مساحة أو space في الحالة دي it's an uncountable noun. ناخد مثال كمان كلمة iron. iron الحديد it's an uncountable noun. لكن an iron معناها مكواة وهنا it's a countable noun. We bought a new iron and an ironing board. اشترينا ترابيزة مكواة أو ترابيزة وكمان معها ترابيزة المكواة. People believed that ships made of iron would sink. طبعا هنا كلمة iron it's an uncountable noun أو اسم لا يعد. Hamlet is one of Shakespeare's most famous works. احنا قلنا من شوية إن كلمة work it's an uncountable noun. لكن هنا جاية works معناها أعمال الأدبية بتاعت شكسبير. Hamlet مسرحية Hamlet is one of Shakespeare's most famous works. لكن العمل كشغل I had work to do so I couldn't go out. هنا it's an uncountable noun. يبقى نفكرها كده احنا اتكلمنا عن ان الناونز ممكن تبقى countable و uncountable. قلنا ان ال uncountable nouns can be preceded by a countable noun phrases او عبارات ممكن تيجي قبلها زي a piece, a kilo, a sheet, a bag. او نغير الكلمة تماما نشيل كلمة baggage و luggage ونحط مكانها
handbag نحط مكانها bag suitcases. وكمان قلنا ان في بعض الناونز ممكن تبقى countable و uncountable، وفي مثال هقول لك عليه زي كلمة light. كلمة light بمعنى لمبة، في الحالة دي it's a countable. I have changed all the lights in my house. لكن the sun gives us too much light معناها هنا إضاءة. الجزء الثاني عندنا هو ال quantifiers. أفكرك يعني إيه quantifiers؟ ممكن تفكرني؟ ال quantifiers هي some words which decide how many or how much something is. مجموعة من الكلمات بتحدد لنا العدد أو الكمية. أول وأهم quantifier عندنا في الإنجليش هو أو إن. أنت بنستخدم أو إن. أول حاجة معنى أو إن one، واحد فقط. بنستخدمها مع singular countable nouns SCN. اكتب عندك singular countable noun. I ate a sandwich and an apple. Sandwich it's a singular noun. Apple it's a plural noun. نخلي بالنا المعنى ما فيش اختلاف بين الاثنين، لكن a comes before a word that begins with a consonant sound. بتبدأ بصوت ساكن. لكن an comes before a noun that begins with a vowel sound بصوت متحرك زي a, apple, egg, an egg. اوكي؟ نخلي بالنا من حرف اليو. حرف اليو ممكن يكون consonant sound، ممكن يكون a vowel sound. I am wearing a uniform. على فكرة يو هنا أنا بتكلم عن الصوت مش بتكلم عن حرف. قبله يا أو، في الحالة دي ياخد a uniform. a uniform. لكن حرف اليو في المثال الثاني I bought an umbrella. umbrella. يعني لما نقول يو يبقى نقول a you. لما نقول نقول an umbrella. لكن لا يمكن استخدام أو an before ال uncountable nouns. I drink water. It's not correct to say that I drank water. بس ليها حل؟ طبعا there is always a solution for each problem. طبعا نقدر نقول we أو I drank a glass of water، وهنا استخدمت a countable noun phrase a glass of قبل كلمة water، وهنا أو an، يبقى خلاص اكتب عندك كده أو an SCN بس كده. Number 2 some. some معناها بعض، وممكن نستخدمها with both countable و uncountable nouns. بس لما تيجي تختار some ركز شوية في نوع الجملة. لازم الجملة تبقى affirmative. I meet some friends every day. طبعا الجملة هنا مثبتة. ممكن نستخدمها في offers. Would you like some apples؟ أنا بعرض عليك. وكمان request الطلبات. Can you get me some flowers؟ يبقى some بتيجي مع plural countable nouns أو pill CN اسماء الجمع، وبتيجي في affirmative والoffer والrequest إثبات وعرض وطلب. ممكن نستخدمها مع uncountable nouns. I bought some sugar. Would you like some tea? Can you give me some advice؟ وبرضه لازم offer والrequest. مش عايزك تلخبط بين offer والrequest وبين questions. لو أنا قلت لك do you have apples؟ some؟ no، ده سؤال. do you have any apples؟ لكن would you like some apples؟ في الحالة دي ده يعتبر عرض. ناخد واحد tricky. يلا جهز معايا. For a reason he refused to go out. كلمة reason it's a singular countable noun. يعني عايزة أو an، وهنا are هنقول a reason. طب مش موجود عندي reason. much and some any. الإجابة هتبقى 3 2 1 go. For some reason أنا ممكن أستخدم some قبل singular noun بمعنى unknown غير معروف. For unknown reason he refused to go out. لسبب غير معروف. وعلى فكرة ممكن تيجي قبل الأشخاص. أنا ممكن أقول some idiot stole my sandwiches. شخص أحمق معرفوش مين أكل السندوتشات بتاعتي. فخلي بالك من tricky question number 1. خلينا ننتقل للquantifier التاني. الquantifier التالت احنا خدنا أو an some any. أنا بستخدم any with both countable و uncountable nouns. I don't have any friends. لاحظ إن الجملة هنا negative منفية، وكمان ممكن استخدمها في السؤال Do you have any brothers؟ يبقى negative questions، والناحية التانية هكذا I don't have any time. Do you have any money؟ يبقى نخلي بالنا إن any can be used with both countable and uncountable nouns. لكن لازم الجملة تبقى negative
question. ناخد واحد tricky. Let's go. I closed the window to prevent flies getting in. A, much, and some, any. طبعا هنا عندنا flies, it's a plural noun. هنختار any. ازاي يا مستر؟ إن الجملة هنا negative عن طريق prevent. الverb prevent gives a connotation meaning. بتدي معنى أو إيحاء منفي. زي الأفعال دي deny, prevent, fail, forbid, وكمان عندنا refuse. Let's look at another one. Number 3. We got to the airport without difficulty. Much and some any. طبعا هنا without, it gives a negative meaning, بتدينا معنى منفي شوية، عشان كده هنقول without any difficulty. اللي أنا عايز أقوله لك إن في بعض sentences بتبقى negative without not عن طريق استخدام adverbs، عن طريق زي مثلا without، ممكن verb زي deny و prevent and so on. تعال نروح لmany و much. احنا كده اتكلمنا عن A و N، some, any. دلوقتي هنروح لmany و much. طبعا many is mainly used مع plural countable nouns. بنستخدمها مع plural countable nouns خاصة في النيجاتيف. I don't have many relatives. وكمان الأسئلة اللي بتبدأ ب WH. How many uncles do you have? يبقى many معناها a large number أو عدد كبير. Mainly is used in negative and questions. زي مين يا أصدقائي؟ بالضبط زي any مع اختلاف المعنى. I don't have many relatives معناها I have a few relatives. أنا عندي قليل. لكن I don't have any معناها مش عندي خالص. How many uncles؟ ده سؤال WH، لكن any بنستخدمها في ال yes و no questions. Do you have any uncles؟ لو أنت عايز تستخدم many في ال affirmative ممكن تجيب قبلها too. Too many, so many, as many as. مثال مشهور جدا: too many chefs spoil the soup. عندنا مثل في اللغة الإنجليزية بيقول المركب اللي بالرئيسين تغرق، بس هم بيقولوا المطبخ اللي فيه أكتر من ست الأكلة بتبوظ. Too many chefs spoil the soup. و much طبعا معناها هنا a large amount أو كمية كبيرة. بنستخدمها mainly مع uncountable nouns. She hasn't got much furniture in her flat. معناها عندها بس كمية قليلة. She hasn't got much furniture in her flat. و much بنستخدمها في النيجاتيف وبرضه في WH questions. How much money do you spend؟ نفس فكرة any مع اختلاف المعنى. She doesn't have or she hasn't got much furniture. عندها she has a little. لكن she doesn't have أو she hasn't got any furniture معناها ما عندهاش خالص. وكمان any بنستخدمها في ال yes و no questions. Do you have any money؟ لكن لو هقول how much money do you spend؟ وبرضه ممكن تستخدم قبل much too و very و so. Too much love will kill you. الأغنية المشهورة اللي بتقول الحب زايد على اللزوم ممكن يقتلنا. Too much love will kill you. يبقى many و much بنستخدمهم mainly في النيجاتيف وفي الquestions. ممكن ألاقيهم في الافيرماتيف بس في الفورمال contexts، في السياقات الرسمية، زي مثلا بتبعت business letter للجامعة بتاعتك أو بتبعت للشركة بتاعتك، بتبعت مثلا ايميل، بتتكلم بشكل فورمال شوية، فبنستخدم many و much. بديل لا a lot، لأن احنا a lot دايما بنستخدمها في الانفورمال contexts وهنتكلم عنها بالتفصيل. تعال ناخد tricky question. I have a lot of friends. Full stop. Have big dreams. هل ممكن نستخدم many without a noun؟ ممكن نستخدم many as a pronoun بدون اسم بعدها. في الحالة دي it's a pronoun. لكن many اللي بيجي بعدها a noun بنسميها it's a quantifier. Many have big dreams. استخدمت many هي مكان many of my students have big dreams. خلينا ننتقل a lot أو lots of. ممكن نقول a lot of، ممكن نقول lots of. طبعا a lot of و lots of الاثنين معناهم a big number ومعناهم a big amount، وبنستخدمهم with both countable وال uncountable nouns. تعال نشوف مثال. أنا بقول I have a lot of friends. I have a lot of friends. على فكرة a lot هنا تساوي many، بس احنا بنستخدم a lot في الانفورمال contexts أو السياق الغير الرسمي، لكن a lot بتستخدم في السياق الغير الرسمي، لكن many بتستخدم في الفورمال contexts. There are lots of people. لكن بالنسبة لل uncountable nouns ممكن أقول I have a lot of money أو I have got lots of information. يبقى a lot معناها a big number or a big amount.
can be used with both countable and uncountable nouns. تعال ناخد tricky question. Gold is more expensive than wood. Many, much, a lot, B and C. الإجابة زي ما انتوا دايما بتحبوا B and C. بس أنا عايز أفهمك إن much و a lot هنا they are not quantifiers. احنا قلنا قبل كده في المقارنة سواء بالER أو more or less ممكن يجي أو نستخدم an adverb of degree. نوع من الadverbs بيحدد لنا الدرجة. Much more expensive أغلى كتير جدا. A lot more expensive معناها أغلى كتير جدا. وعلى فكرة بنستخدمها سواء الcomparative بالER أو more or less. ممكن أقول مثلا for example Mr. Ahmed is much taller than his son أو a lot taller than his son. يبقى هنا استخدام much و a lot they are used as adverbs of degrees أو بنستخدمهم في ظروف لتحديد الدرجة. تعال ننتقل ل a few و a little. A few مع ال countable nouns ومعناها a small number. A little مع ال uncountable nouns وهنا معناها a small amount. أنا بقول I know a few people in London. A few people معناها أنا أعرف a small number of people in London. وخلي بالك ممكن قبل a few تستخدم two. I didn't pass the exam. ليه؟ There were too few easy questions. كان في أسئلة سهلة قليلة جدا عشان كده I didn't pass the exam. نروح للناحية الثانية a little معناها a small amount. I have got a little free time. A little free time وقت قليل. وخلي بالك ممكن نقول too little نجيب too. I didn't pass the exam. نفس الشخص بيقول أنا ما نجحتش. There was too little time. طبعا كان في وقت قليل جدا للأسف عشان كده ما نجحتش. صراحة there was too little work. كان في اجتهاد أو عمل أو مذاكرة قليلة جدا جدا جدا. تعال ناخد واحد tricky question. She put sugar in my tea, so I didn't drink it. Please يا أصدقائي لما بيكمل بعد السؤال لازم نقرأ كويس جدا. أنا شربت الشاي؟ لا ما شربتوش. يبقى هنستبعد a lot و much. A little بالA والlittle من غير A. طبعا a little لو أنت بصيت هتلاقيهم 7 letters 7 حروف. Like a little بقوا 6 يعني الكمية قلت. أنا ما شربتش الشاي يبقى I didn't drink the tea because she put little sugar. احنا ممكن نشرح النقطة دي عن طريق كذا حاجة. ممكن نقول ان a little معناها كمية قليلة بس يعني it's okay بتوفي بالغرض. like little معناها a small amount لكن less than needed عشان كده بتدي negative meaning. أنا ما شربتش الشاي. عارف لو كانت but I drank the tea في الحالة دي ممكن تقول a little sugar مفيش أي مشكلة. والفكرة دي هي مع a few معناها a small number بس it's okay رقم كويس مفيش مشكلة. لكن few من غير الكمية قلت جدا يبقى في الحالة دي this is less than needed أو أقل من المطلوب. تعالى ناخد كمان tricky question. He bought a cake decorated with flowers. A lot, much, a bit, little. طبعا هنستبعد a lot لأن محتاجة of. much برضو مش هتيجي مع flowers. a bit الإجابة هتبقى little. طب ازاي يا مستر؟ انت ازاي قلت لي ان little بتيجي مع uncountable nouns؟ لأن هنا little معناها small flowers. little ممكن تستخدم as an adjective بتديك 3 معاني. small تديك معنى young. This is my little brother. أو تديك بمعنى unimportant. أنا بقول little things يعني حاجات تافهة أو أمور ملهاش أي أهمية. Tricky question number 8. The beach then 5 miles away. Many, much, less, a little. طبعا هنا this is a comparison. دي تعتبر درجة المقارنة. يبقى little تبقى less. Many و much بيبقوا more. Little بتبقى less. في الحالة دي هختار the beach. طبعا is less than 5 miles away. تعال ناخد كمان a tricky question. There were hundreds of protesters of whom were women. Quite a few, not a few, a good few of whom ولا A, B and C. الإجابة هتبقى A and B and C. طيب يا ترى الإكسبريشنز دي معناها إيه؟ Quite a few و not a few و a good few معناها عدد مش قليل. They all mean a fairly large number of things or people. ركز معايا لو سمحت. Quite a few مش معناها عدد قليل
quite a few, not a few, a good few معناها عدد كبير، ونفس الفكرة مع a little. quite a little, not a little, a good little في الحالة دي معناها عدد أو كمية مش قليلة. يعني we could understand them، قدرنا نفهمهم. ليه؟ because they spoke quite a little English. quite a little English معناها a great deal أو a large deal of English، يعني كمية مش قليلة بالنسبة للغة الإنجليزية. Question number 10. I take only sugar in my tea. Only زي ما انت شايف هنستبعد طبعا a few لأن أنا عندي sugar. دايما بنقول only a little. Only a little sugar in my tea. ما فيش حاجة اسمها only little. Tricky question number 11. I take very sugar in my tea. لما نلاقي very و so طبعا هنقول very little sugar in my tea. خليك فاكر only a little لكن very little sugar in my tea. وكده نكون اتكلمنا مع بعض عن ال quantifiers أو an, some, any, a lot of, lots of, many و much, a few و a little. ممكن نقول few و little من غير a. In this part, we're going to talk about the distributives. لو انت نسيت يعني ايه distributives، هي مجموعة من الwords بنستخدمها عشان تحدد the number or the amount of the total. يعني لو انا قلت all my students are amazing قلنا كلهم. لو انا قلت most of my students are amazing معناها الغالبية، لكن none of my students is lazy معناها ولا حد فيهم. أول distributive عندنا هو all. معنى ايه؟ معنى كل. طب ما every معناها كل و each معناها كل، يبقى تركز معايا بقى بالانجلش عشان نعرف نفهمهم كويس جدا. all بنستخدمها to refer to a group بيبدأ من 3 4 5 6 7. يعني لو انت هتتكلم عن مجموعة بتتكون من 3 أشخاص وتقصد المجموعة كلها أو الأفراد كلهم هتقول all 4 all 5 all 6 all. لكن المجموعة اللي فيها 2 ما تستخدمش معاها all. ما ينفعش تقول لواحد you are all my eyes. ايه ده؟ عندك 3 عيون؟ هنا ما ينفعش. يبقى all معناها كل فعلا، لكن it's used to refer to a group of 3 4 5 6 7. طيب number 2. all ايه نوع الناونز اللي بتيجي بعد all؟ وعلى أساس كده هقدر أعرف الverb singular ولا plural. all can be preceded by a singular noun. ممكن يجي بعدها اسم مفرد all my house was cleaned. بس خلي بالك مش كل singular nouns ينفع تيجي بعد all. لازم يكون الnoun اللي can be divided into parts. ممكن يتقسم لأجزاء. الهاوس بتاعي ممكن يبقى sitting room, dining room, sleeping room, toilet, kitchen and so on. لكن الاسم اللي مش بيتقسم into parts أو بيتقسم على أجزاء ما يجيش بعديه all أو ما استخدمش قبله all. طبعا وهنا الverb هيبقى singular. all ممكن يجي بعدها a plural countable noun. all the children are difficult to control. طبعا هنا كلمة children is a plural noun أو اسم جمع، والverb هنا هيبقى a plural verb. كمان all ممكن يجي بعدها uncountable nouns الأسماء التي لا تعد. all my money has gone. ولاحظ إن الverb هنا هيبقى singular. يعني نقدر نقول إن all ممكن يجي بعدها all different kinds of nouns. all كمان ممكن تيجي كpronoun لوحدها. زي ما قلنا many ممكن تيجي لوحدها بدون الnouns. all were happy with the outcome. هنا all is a pronoun بنستخدمه كسبجكت أو كفاعل للجملة. all كمان ممكن تيجي an adverb. بس عارف أنهي adverb؟ عارف adverb of degree بتاع الدرجة. He lived all alone in an old cottage in the woods. all alone all معناها هنا completely بالكامل أو very لوحده جدا جدا in an old cottage in the woods. I am all tired معناها I am completely tired أنا تعبان جدا جدا جدا. يبقى كده نلخص all معناها كل. It's used to refer to a group of 3 4 5 6 7 8 9 10 and so on. all ينفع يجي وراها كل أنواع الناونز. ممكن تيجي لوحدها as a pronoun، ممكن تيجي كadverb قبل الصفات. I am all tired. تعال نشوف a tricky question. بس احنا قلنا الفكرة بتاعته. My body aches. all, many, much, a few. الإجابة هتبقى all my body aches. لأن all ممكن يجي بعدها a singular noun that can be divided into parts. طبعا our bodies can be divided into parts. ممكن أقول my head, my eyes, my nose, my mouth, my shoulders, my stomach, my knees, my toes. جسمنا ينفع يتقسم لأجزاء. Number 30. She stayed here from 12 a.m. to 12 p.m.
all day, all days, some days, a few days. طيب أنا حاسس إن B و C و D شبه بعض شوية. طب شوف هنا بيتكلم على يوم واحد ولا أكتر من يوم، من 12 ل 12، يبقى في الحالة دي all day. في فرق بين all day all days. all day معناها يوم واحد from the beginning to the end، لكن all days معناها طوال أيام الأسبوع، وده أول trick أو أول distributive عندنا. number 2 خلينا نتكلم عن each. معناها إيه؟ معناها كل. طيب بنستخدمها to refer to a group بيبدأ من 2 3 4 5 and so on. وهنا أول اختلاف بين all وبين each. لما يكون عندنا 2 نستخدم each، 3 4 5 ممكن نستخدم all و each، وهقول لك الاختلافات. each ممكن يجي بعدها a singular noun. each new day is different. كل يوم في حياتنا بيكون مختلف إن شاء الله. each new day is different. هنا each is followed by a singular noun جاي بعدها اسم مفرد. في الحالة دي الverb هيبقى singular. ممكن تجيب بعد each a plural noun، وفي الحالة دي لازم نستخدم of. each of my parents is doctors. my dad and my mom هما دول اتنين. هقول each of my parents is doctors. طيب ينفع استخدم all؟ يا راجلي ازاي عندنا all parents؟ each of my parents is doctors. ممكن نستخدم each with a personal pronoun. عارفين ال object pronouns أو ضمير المفعول them, us؟ في الحالة دي each of us in the room was silent. ولاحظ إن دايما each الverb بتاعها بيبقى singular حتى لو جاء بعدها a plural noun. each of my parents is. each of us in the room was silent. each ممكن نستخدمها to refer to a subject للإشارة للسبجكت. they each tell a story. في الحالة دي هي ملهاش علاقة بالverb. اللي بيحدد الverb هو السبجكت they each tell a story. لكن هنا each بتشير إلى they each tell a story. يبقى each معناها 2 3 4 5. أيوة معناها كل، بس بنستخدمها للإشارة للمجموعة بتبدأ من 2 3 4 5. بتيجي مع الحاجات خاصة إن فيها 2 each eyes each ears each hands each legs each arms. ممكن يجي بعدها كل أنواع الناونز ما عدا ال uncountable nouns. السنجلر nouns والبلورال nouns ممكن تيجي مع ال personal pronouns أو الضمائر زي ما احنا شايفين. تعال ناخد a tricky question. There is a football match. Teams have 11 players. يلا بقى صح معايا. teams كلكم عارفين إن الفوتبول من الرياضات اللي بتتلعب عن طريق two teams. يبقى كده هنستبعد all وهنستبعد every، لأن all و every they refer to a group بيبدأ من 3 4 5. both و each. both معناها only two، اتنين بس، لكن each 2 3 4. طيب ما هنا في المعنى ينفع استخدم both و each. يبقى نركز على الnoun والverb. هنا teams is a plural noun. لو استخدمت each لازم تحط of. ونروح للverb. أنا قلت لك each دايما الverb اللي بعدها السنجلر، يبقى في الحالة دي مش هينفع each، هتبقى both teams have 11 players. بس اكتب عندك لو عايز each هتقول each of the teams has 11 players. هتبقى each of the teams has 11 players. تعال ناخد كمان a tricky question. of my eyes hurts me. eyes اتنين، يبقى نستبعد all و every. طب both و each الاتنين ينفع يجي وراهم a plural noun، بس الverb هنا hurts it's a singular verb. في الحالة دي هناخد each of my eyes hurts me. ولو انت عايز تستخدم both تقدر تصححها، هقول both of my eyes hurt me. الverb هنا هيبقى singular. يبقى كده each معناها كل، بتشير إلى مجموعة من أول 2 3 4 5. بيجي بعدها a singular noun a plural noun، ممكن يجي بعدها a personal pronoun، بس في الحالة دي الverb دايما singular. تعال ننتقل ل every. every معناه كل. طيب بنستخدمها للإشارة لمجموعة بتبدأ من 3 4 5 6 7، وزي each بالظبط verبها دايما بيبقى singular، بس بيجي بعدها a singular noun. every student was given a book. every student was given a book. شايف every جاي بعدها a singular noun was، والverb هنا هيبقى singular. almost every visitor wants to take a photo. almost every visitor wants to take a photo. طبعا every جاي بعدها a singular noun والverb هنا بيبقى singular. ما ينفعش يجي بعد every a plural noun في حالة واحدة بس هقول لك عليها.
ممكن نستخدم every عشان نتكلم عن ال regular situations، الحاجات اللي بتحصل بشكل منتظم. The festival is held in every August in Budapest. The festival المهرجان is held every August, every Sunday, every Monday, every day. كل دي ما فيش أي مشكلة. يبقى every كل تستخدم للإشارة المجموعة من 3 4 5 6 7. دايما النون اللي بعدها بيبقى singular، إذا الverb هيبقى singular. ممكن نستخدمها عشان نتكلم عن ال regular situations every August, every Monday. امتى يجي بعد every a plural noun؟ ودي الحالة الوحيدة لو جاء بعدها number وفترة زمنية. I go to the dentist every 6 months. دي الحالة الوحيدة تقريبا اللي بيجي بعد every a plural noun. Every 7 days. Every 3 years. في الحالة دي ممكن تستخدم بعد every a number 6 بعد كده a plural noun. يلا ناخد a tricky question. She had a child holding onto hand. هي عندها ايدين. She had a child مع طفل هنا وطفل هنا ماسك في كل ايد من ايديها. Hand هنا is a singular noun. يبقى نستبعد all ونستبعد both. طيب each و every الاثنين بيجي بعدهم a singular noun، يبقى الاثنين ينفعوا. لا مش الاثنين ينفعوا. ان each بتشير لمجموعة بتبدأ من 2 أو 3 أو 4، لكن every بتبدأ من 3، يبقى هنا الإجابة هتبقى each hand مش every hand، لأن مفيش حد عنده 3 إيدين، يبقى each hand. تعال نشوف كمان number 70. Person in turn went to see the doctor. احنا في العيادة بيبقى في مرضى قاعدين بيدخلوا للدكتور. طبعا هنا person is a singular noun، هنستبعد all و both، لأن both لازم يجي وراها a plural noun، و all لازم يجي بعدها a plural noun أو حتى singular noun اللي يتقسم، والشخص مش هينفع نقسمه. each ولا every. هنا احنا قلنا في اختلاف كمان بين each و every، ان each بتبدأ من 2 3 4، لكن every بتشيل مجموعة من 3. طيب هنا في برضو اختلاف في المعنى. each person in turn went to see the doctor. لما اقول each person يعني كل واحد لوحده. each بنستخدمها بتشير الى مجموعة من الاشخاص بيبدأوا من 2 او 3 4 بس كل واحد على حدة. لكن every بتشير لمجموعة مع بعض. يبقى في الحالة دي هقول each. ليه بقى؟ لأن احنا واحنا في العيادة عند الدكتور مش بندخل جروبس مع بعض، كل واحد لوحده بيدخل يقابل الدكتور. وفي الحالة دي هقول each person in turn went to see the doctor. ودي الرسمة دي هتوضح لك. أنا بستخدم each عشان to refer to a group، أو بس بتشوف الجروب كل واحد لوحده. زي مثلا I will give each one of you by. يبقى by مش عارف العدد اللي بيتفرج قد ايه مثلا يعني، لكن I will give every one of you a bye. يبقى bye، يبقى كده كلكم مع بعض مهما كان العدد اللي بيتفرج على الفيديو. ده كمان اختلاف بين each و 18. Of the children is happy with the gift. All, both, each, every. طبعا هنا عندنا plural noun the children. طبعا all بينفع يجي وراها a plural noun و both و each، لكن مش every، يبقى هنستبعد every يا شباب. طب يبقى نروح للverb. هنا is happy with the gift. يبقى مين اللي بياخد؟ طبعا both محتاجة a plural verb، محتاجة are، all محتاجة are، يبقى هنقول each of the children is happy with the gift. طبعا قلما ما بنستخدم every of و plural noun، مفيش خالص. 19. She's lost nearly friend she had. طبعا هنا friend is a singular noun، يبقى نستبعد all و both. طيب each ولا every؟ موجود عندنا الادverb nearly. nearly و almost معناها تقريبا، نستخدم هنا every. nearly every و nearly و almost every كمان. ده بالنسبة ل every والاختلافات بين every و each. إن each معناها 3 2 3 4 5، لكن every بتشير لمجموعة بتبدأ من 3. each ممكن يجي وراها singular noun و plural noun، لكن every مش بيجي وراها غير a singular noun ومش بيجي of. لو جاء plural noun هيبقى رقم وفترة every 10 days every 10 years. each بتشير للمجموعة as individuals، لكن every as one group. تعال نروح نتكلم عن most. و most معناها أغلب أو الغالبية. most بتيجي mainly مع plural nouns. most children like ice cream، والverb هنا هيبقى plural. ممكن نقول most of the students in my class are polite.
هنا استخدمت of لو في عندك determiner زي that وmy وthese وthose، يبقى most of the students in my class، برضو الverb هنا هيبقى plural. ممكن نستخدم most مع ال uncountable nouns. Most tap water is drinkable. أغلب المية اللي بناخدها من الحنفية بتبقى ممكن نشربها. Most tap water is drinkable. Most ممكن نستخدمها مع ال personal pronouns أو الضمائر المفعول. Most of us like money. Most ممكن نستخدمها لوحدها as a pronoun زي all وزي many. هقول some children brought a packed lunch but most had a cooked meal in the canteen. most هنا معناها الغالبية، أساسا جاية مكان most students، بس أنا عشان عارف هي بتشير لإيه فاستخدمتها لوحدها. يبقى most معناها الغالبية، بتيجي مع ال plural nouns، بتيجي مع ال uncountable nouns، ممكن نستخدمها مع ال personal pronouns أو ضمائر المفعول most of them most of us، وممكن نستخدمها لوحدها as a pronoun، وكل الverb دايما بيجي معاها plural. تعالوا نروح لل none. none معناها not one not any، لا واحد ولا أكتر من واحد. بتيجي غالبا مع ال plural nouns ويجي معاها of. None of my friends is interested in football. طبعا none of my friends، لاحظ ان الverb هنا هيبقى singular، ممكن الverb يبقى plural. None of my friends are interested، بس الكلام ده بنستخدمه في ال informal context أو السياق الغير الرسمي. إيه حكاية رسمي وغير رسمي؟ لا ده غلط ولا ده غلط. كل الفكرة الكونتكست هو اللي بيحدد. لو أنا ببعت بزنس لتر للشركة بتاعتي، أو ببعت السي في بتاعي، أو ببعت إيميل لحد المانجر بتاعي، فبستخدم الفورمال كونتكست، فأقول none of my friends is. لكن لو بتكلم friendly مع one of my friends، ببعت letter، ببعت invitation، فعادي تقول none of my friends are interested، مفيش أي مشكلة. ممكن نستخدم none مع ال uncountable nouns مش ال singular nouns. أقول she's done none of the work، ما عملتش أي حاجة من الشغل المطلوب منها. ممكن نستخدم none لوحدها as a pronoun زي ما قلنا مع most، زي ما قلنا مع all. I am always looking for inspiration. أنا دايما بدور على مصدر إلهام في حياتي. None ever comes. ولاحظ إن الفعل هنا هيبقى singular، مفيش حاجة تيجي خالص. يبقى هنا none معناها مش أي، وبتيجي مع ال plural nouns وال uncountable nouns. ممكن نستخدمها لوحدها، مفيش مشكلة. Let's go for a tricky question. أنا عايز أصحصحك بسؤال tricky. The children in my group caused any trouble. None, no, some, a lot of. طبعا هنا الجملة negative. Any trouble. لأن هنا عايز أقول محدش عمل أي مشاكل، يبقى هستبعد some و a lot of. يبقى هنا هنركز على none و no. أنا قلت لك عشان تستخدم none لازم تجيب of before a noun. يبقى الإجابة هنا هتبقى no children in my group caused any trouble، لأن we don't use none directly before nouns. ما نقولش none children. لا، لو أنت عايز تجيب الاسم مباشرة هتقول no children، لكن لو عايز تستخدم none هتقول none of my children أو none of the children. Faris and Marwan did not attend the last class, so of them took the test. فارس ومروان ما حضروش الحصة اللي فاتت، وبناء عليه ما عملوش التست. took the test. يبقى هنا هستبعد each، لأن each of them took the test، كده معناها الاثنين عملوا الامتحان. لا، لو أنت عايز تستخدم each هتقول each of them didn't take the test، لأن هي مش بتنفي الجملة. طيب none of them ولا no of them، احنا مش بنقول no of them. أنا ممكن أقول none و neither of them. طيب المجموعة اللي بشير إليها فيها كم واحد؟ فيها 2. مين هم؟ فارس ومروان، يعني المجموعة فيها 2 واحد بس. أنا هنا بستخدم neither. neither تستخدم للإشارة المجموعة بتبدأ من 2، لكن none بتبدأ من 3. عارف لو في فارس ومروان and عمر، في الحالة ده تقول none of them took the test. لكن فارس ومروان يبقى هتبقى neither of them didn't أو took the test. no معناها not any، not a، not any، وبتيجي مباشرة مع nouns وكل أنواع nouns. بتيجي مع plural nouns. I have no loyal friends تساوي I don't have any loyal friends. بتيجي مع uncountable nouns. I have no time to be wasted معناها I don't have any time. وبتيجي مع singular nouns بس يا ريت تشيل أو an. Amir has no wife معناها Amir doesn't have a wife. ممكن تيجي لوحدها no brand of cigarette is completely harmless
ولاحظ الverb هنا هيبقى singular. No brand of cigarette مفيش أي نوع من السجاير is completely harmless معناها غير مضر، كله بيبقى مضر أو بيضر صحتنا. يبقى no بتيجي مع كل أنواع الناونز، البلورال nouns والuncountable nouns والsingular nouns، بس بتيجي directly مع الناونز من غير of بالعكس none. وكده نكون وصلنا لنهاية الdistributives والهدف الثاني. قبل ما تقفل تعال نراجع مع بعض. النهارده اتكلمنا عن الناونز وعرفنا ان الناونز في اللغة الإنجليزية ممكن تبقى countable و uncountable nouns. وكمان الناونز في اللغة الإنجليزية غالبا بيبقى معاها a quantifier أو n ملهاش غير مكان واحد بس S C N singular countable noun. some بنستخدمها with both بس لازم تخلي بالك من إن الجملة تبقى affirmative أو request أو offer. any بتيجي في النيجاتيف والquestions طبعا مع الcountable والuncountable. many مع البلورال countable nouns much مع uncountable nouns. mainly بنستخدمهم في النيجاتيف والquestions لكن في الformal contexts can be used in affirmative sentences. a lot of و lots of can be used with both الاثنين مفيش أي مشكلة وبنستخدمها في informal context أو السياق الغير الرسمي. a few بتيجي مع البلورال countable nouns وممكن نشيل منها تدي negative meaning معناه less than needed أو أقل من المطلوب. a little بتستخدم مع uncountable nouns. تعال نتكلم عن distributives. اتكلمنا عن all وعرفنا إن all معناها كل، بتستخدم تشير إلى مجموعة بتبدأ من 3 4 5، بتيجي مع singular nouns اللي هي ممكن can be divided into groups، وبتيجي مع plural والuncountable nouns، والverb اللي بعدها بيتحدد حسب الاسم. لو singular noun يبقى singular verb، لو a plural noun يبقى a plural verb، لو uncountable noun all my money has gone. بالنسبة للpost ملهاش غير معنى واحد بس ومعناها to، وبتيجي بعدها a plural noun أو اسم جمع والverb دايما بيبقى plural. each بنستخدمها للإشارة لمجموعة بتبدأ من 2 3 4، والnoun بعدها ممكن يبقى singular ممكن يبقى plural بس الverb بيبقى زي ما هو singular. وeach بتستخدم للإشارة لمجموعة بتبدأ من 2 3 4 بس كل واحد لوحده as individuals ككل فرد لوحده. أخذنا every برضو بتستخدم للإشارة لمجموعة بتبدأ من 3 4 5 بس the whole group together أو كلهم كجروب واحد. ما بيجيش بعدها plural noun، لو جه بيجي number وبيجي a period of time زي days every 6 days every 10 years. بالنسبة للموست بتيجي مع البلورال nouns والuncountable nouns. none ما بتجيش directly مع الناونز، لازم يجي معاها of، وبتيجي مع البلورال وبتيجي مع uncountable nouns. بالنسبة لno بتيجي مباشرة مع الnoun سواء singular أنا بقول I have no car تساوي I don't have a car، بتيجي مع البلورال nouns أو I don't have any I have no bad friends، وبتيجي مع uncountable noun I have no time، وده بالنسبة لنو. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى إن احنا نكون استفدنا من الفيديو الخاص بيونت 9 starting again. لو عندكم أي questions أي tricky points أي أجزاء بالنسبة لكم confusing اكتبوا لي في الكومنتس. ما تنساش إنك to support us وتشجعنا عن طريق your like and your share. أشوفكم إن شاء الله في الفيديو جاي في يونت 10. Thank you. كان معكم أحمد عدلي. Thank you. Have a good day. Goodbye.